Nyɛsuɔlɔ Moses Tetteh Ankama nɛ. Ni taakɛ kɛ be shɛ nɛkɛ, aloo yara ba nɛkɛ, no nɔ atsɔɔ, ni akɛleɔ nibii komɛi yɛ akutso lɛ ni yara lɛ ba mli lɛ mli. Yɛ wɔ Abafum nɛɛ, wɔyɛ shia ekpaa ni feɔ Abafum lɛ. Wɔyɛ Nii Boi Nkpa We, kɛ Nii Boi Fio We, kɛ Nii Adokwei Kofi We, kɛ Nii Nyanyo Abentia We, dani wɔyɛ Nii Ayi We, kɛ naagbee lɛ Nii Tetteh Ntɛni We, ni feɔ Abafum akutso lɛ. Bɔ ni wɔshikamɔ yɔɔ mli nɛ. Abafum husu lɛ, eyɛ he ni wɔta nɛɛ, kɛ oya Anai gbɛ, wɔyaa hu kɛyashɛɔ Riga, he ni petrol Shell lɛ yɔɔ. Nyɛbaana akɛ gɔta ko kã Kitani, he ni afeɔ slate lɛ yɔɔ, kɛtsɔ mli aahu, kɛtsɔ Manhia school lɛ, kɛyatsɔ Asanka Locals, kɛba kɛbaje Dankwa Circle, fɛɛ yɛ Abafum kusum amli. Agbɛnɛ tee police headquarters lɛ, kɛtsɔ prison, kɛ fire service, jɛi fɛɛ, kɛ Lɔgɔ. Kɛ oba Flair Catering Service jɛi, wɔkɛ jaasɛɛ biɛ shara yɛ jɛi gbɛ kɛmɔ Akwanan Secondary School lɛ. Agbɛnɛ ebatsɔ Labone Secondary School lɛ sɛɛ, ni ji GNTC lɛ, kɛbatsɔ, kɛba Jɔŋ gbɛ, kɛbatsɔ Apapa fã ko, kɛmɔ Girls School lɛ. Agbɛnɛ tsɔ Amos jɛi gbɛ fɛɛ kɛbajeɔ sɔlemɔtsu lɛ naa, ni ji wɔ Presby sɔlemɔtsu lɛ naa. Kɛ aahu kɛtsɔmɔ fɔji amli. Kakramadu fɛɛ, kɛ agbɛnɛ he ni wɔtsɛɔ lɛ Abese Ŋshɔnaa, Abafum nɔ mli. Jɛmɛ lɛ hu wɔkɛ Kwei shara yɛ jɛi gbɛ. Agbɛnɛ kɛ oba nɛkɛ gbɛ kɛjɛ Oloti lɛ kɛ Kakramadu fɛɛ kɛtsɔ Estate lɛ, kɛtee Male Dada School lɛ, Tawara fɛɛ, eyɛ Abafum mli. No hewɔ Nyaniba Estate kɛ Labone Estate, agbɛnɛ he ni wɔtsɛɔ lɛ Osu Children's Home lɛ fɛɛ yɛ Abafum lɛ musu mli. No hewɔ ni bei pii lɛ wɔyeɔ he awuŋa akɛ La Children's Home, jeee Osu Children's Home. Shi akɛ gbɛi ma shi etsɛ. Ni enɛ haa bei pii lɛ kɛ naagba baa. Wɔbi akɛ te efee tɛŋŋ ni Labone Estate fɛɛ kɛ Nyaniba Estate lɛ fɛɛ yɛ Abafum mli. Ni Awusa tsɔmɔ he fioo ni eyɔɔ jɛi, ebafee Osu Children's Home lɛ. Nakai nɔŋŋ he ni wɔtsɛɔ lɛ Osu Home School lɛ, lɛ hu egba naa. Bianɛ dromɔ naa atsake afee lɛ South La Estate School. Kɛ Sun City Hotel lɛ kɛ Akuaje kɛ Tenashi School lɛ fɛɛ eyɛ Abafum nɔ mli. Bɔ ni mligbalamɔ yɔɔ nɛ. Nii Yiwaladɔŋŋ, efeɔ akɛ be mli ni afee La Dade Kotopɔŋ Municipal Assembly lɛ, nɛkɛ ni akɛɛ La Assembly lɛ gbɛnɛ yaa he ni ta otsitsi nɛɛ kɛmiiba Dankwa Circle gbɛ. Mɛi yanuuu shishi. Mɛi saŋŋ jwɛŋmɔ yafee amɛ akɛ jɛmɛ fɛɛ hɔ Osu mli, Nyaniba kɛ nibii nɛɛ. Hewɔ mɛi yanuuu shishi, shi ona akɛ shi tsɛmɛi yɛ ni amɛle husui anaa ni eka shi kɛjɛ blema kɛbashi ŋmɛnɛ ni ekolɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ bii eyaleŋ ni kɛjɛ bɔ ni nibii etete shi yɛ gbɛi komɛi anɔ hewɔ lɛ, efee tamɔ nibii ahiɛ miitsake. Shi efee tamɔ mulu ni eshwie nɔ ko hiɛ, ni kɛ akpala mulu lɛ pɛ, abaana bɔ ni nibii fɛɛ ka shi faŋŋ. Hewɔ wɔmiida wɔtsɛ Moses shi. Shi ni mɛɛ gbɛi komɛi nɛkɛ awoɔ yɛ Abafum lɛ, mina akɛ no mli wɔyɛ nɔ ko fioo nɔ kɛbaafata he, koni ofo, okɛ omɔ fɛɛ kpɔ eha wɔ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Dani maya jɛi, nɛkɛ nɔ ni otsɔɔ husui anaa nɛɛ, eyafee naagba yɛ La kɛ wɔnyɛmimɛi Teshie kɛ nibii ateŋ. No hewɔ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔ MCE lɛ, ni ekɛɛ wɔ akɛ nakai La amɛle amɛhusu nɔ. Shi kɛ oba amralo lɛ gbɛjianɔtoo kɛ bɔ ni akwɛɔ maŋ nɔ tamɔ nɔ ni atsɛɔ lɛ governance lɛ, eha gbɛi ni awoɔ La husui lɛ komɛi loo shikpɔji lɛ komɛi yabote nakai gbɛi amli. No hewɔ amɛtsɛɔ lɛ politically. Shi kɛ oya traditionally lɛ, lɛ amɛyɛ La nɔ mli. Ni eko ji tamɔ kɛ ojɛ Kpeshie sɛɛ, he ni wɔtsɛɔ lɛ Bush Road lɛ, gbɛ fɛɛ kɛya gɔnɔ kɛyaje Spintex kɛ Coastal Estate gbɛ kɛ nibii nɛɛ fɛɛ, saŋŋ yɛ ni eboteɔ La mli. Shiashi gbɛ kɛ Okponglo gbɛ kɛ nibii fɛɛ yɛ La mli. Kɛya gɔnɔ gbɛ kɛya gɔŋ shishi fɛɛ. No hewɔ yɛ amralo gbɛjianɔtoo lɛ, lɛ gbɛi tsakeɔ. Shi shikulɛ bii ni ji tradition bii lɛ, amɛle amɛhusu anaa kɛ he ni amɛyɔɔ. Yoo, tamɔ nɔ ni obi hu kɛtsɔ hiɛ, kɛ oba Abafum lɛ, Onuɔ gbɛi tamɔ Adokwei, ni ji wɔkromɔ, kɛ Ankama, kɛ Ashiakwei, aloo Boi, ni ji wɔ third man. Agbɛnɛ wɔkɛ Anaŋ, Anum, kɛ nii, kɛ nii tsɛ lɛ nɔ. Mati mli ekoŋŋ, Adokwei, kɛ Ankama, kɛ Ashiakwei, aloo Boi Mensah, kɛ Anaŋ, kɛ Anum. Ni Adokweimɛi, amɛyei ni amɛkɛnyiɛɔ, Adole, kɛ Adɔkɔ, kɛ Adoka, kɛ Adotsoo, kɛ Fofo, kɛ Shasha, kɛ Nya. Adokweimɛi nɛɛ, amɛkromɔ awoɔ amɛ Ado, kɛ Tɛtɛ, kɛ Ashiakwei, kɛ Anaŋ, kɛ Anum. Amɛyei hu ji Ajele, kɛ Ajɔkɔ, kɛ Ajeka, kɛ Tsotso. Agbɛnɛ wɔyɛ gbɛi komɛi hu tamɔ Adote, kɛ Adotɛ, kɛ lɛ hu Boi, kɛ nibii tsɛ lɛ nɔ. Agbɛnɛ wɔnyɛmimɛi Nii Nyanyo Abente Awebii lɛ, amɛ amɛwoɔ Ado lɛ, ni amɛwoɔ Nyanyo, kɛ Sowa, kɛ nibii ni tsɛ lɛ nɔ, tsɛ lɛ nɔ. No, shia ko fɛɛ ko kɛ bɔ ni amɛwoɔ amɛgbɛi aha. Agbɛnɛ kɛ otee Nii Ayi We lɛ, amɛ amɛwoɔ Ayimɛi kɛ Ayitemɛi, kɛ enɔ, amɛwoɔ Ayelemɛi kɛ Ayɔkɔmɛi hu. Kɛ otee Nii Tɛtɛ Ntɛni We lɛ, amɛ amɛwoɔ Kɔɔdemɛi kɛ Klɔte kɛ nibii, amɛwoɔ Atukweimɛi kɛ nibii fɛɛ. No bɔ ni gbɛi komɛi yɔɔ ehaa ni. Agba wɔ hu akɛ, bei komɛi wɔyɛ gbɛi komɛi ni ji Aku. Shi ni be ho lɛ, aŋmɛɛ komɛi ayi. Ni nɔ ni ebaye nɔ ji nɔ ni mitsɛ kɛtsɔɔ nyɛ aha. Yoo, nyɛ nyɛyiwaladɔŋŋ.